Cheannaigh m'uncail Mícheál gunna tráth agus dúil aige bheith ina fheilméaraí. Ansin nach ndeachaigh sé agus thug sé leis a gadhar a chónaíodh ar an bhfeilm s'acusan agus suas leofa. Tosóidh mé arís. Cheannaigh m'uncail Mícheál gunna tráth agus dúil aige a bheith ina fheilméaraí. Ansin nach ndeachaigh sé agus thug sé leis a gadhar a chónaíodh ar an bhfeilm s'acusan agus siar leofa faoin tuath le dhul a seilg na lachan fiáine, lachain gan mórán difríocht iontu ó na cinn a lapadaíodh timpeall na feilme. Nuair a chonaic Mícheál nach raibh aird ar bith ag Prince ar na lachain fhiáine, ná suim ar bith aige a bheith á scaoth ná á dtóraíocht, nár tháinig buille an diabhail air agus loisc sé ar Shráid na mBan é le teann feirge ó tharlaigh nach raibh mianach ar bith ann mar mhadadh maith seilge. Bhí go maith, más go maith é. An tseachtain dár gcionn agus Mícheál ag cur tuairisc leis na feilméaraí bunaithe nár dhíol duine acu madadh seilge dó. Spáinnéir i mbannaí le fiach, a dúradh leis. Gan mórán achair, phioc Mícheál suas an madadh úr seo agus siar leofa a fiach. Ba mhór an lúcháir ar Mhícheál a fiach agus Sailor a scaoth agus a piocadh aníos chuile lacha a raibh sé ar ábalta loisc anuas, bail ó Dhia air. Nuair a bhí cúpla breá lacha maraithe agus a lá seilge istigh acu nach ndeachaigh siad soir 'un na feilme agus bród an domhain orthu, a péire acu chomh sástaí agus chomh sáraithe leofa ar fad. Thoir ar an bhfeilm, thug Mícheál conchró Phrince go Sailor agus thit sé síos ina chrap chun codlata. An lá arna mhárach, ba mhór an t-uafás agus an déistin ar Mhícheál nuair a chonaic sé gur maraíodh lachain bhreátha na feilme uilig go léir. Sailor! Loisc Mícheál ar Shráid na mBan é le teann feirge ó tharlaigh nach raibh ann nach raibh aon mhianach ann mar mhadadh feilme. Sin í an fhírinne. Anois léifidh mé dán a scríobh mé nuair a nuair a tháinig mé isteach anseo. Tráthnóna gruama gangaideach bhí an spéir in ísle brí. Speal fear Mhaigh Eo amuigh sa gceo, bhí fearthainn ar a chroí. Á bó go deo, bó go deo, bó go deo go deo. A ghaoth aduaidh ina aghaidh nár smaoinigh sé ar bheart. Dá gcónófá in aimsir bhreá bheadh chuile shórt i gceart. Á bó go deo, imeodh go deo, ó bhó go deo go róchónódh. Nár chuala sé faoi ríocht the, faoi threabhsachaí faoi bhláth. Na hoileáin ghleoite ghlasa thoir, gan trácht ar ladhrán trá. Le breacadh an lae nár éirigh sé, bhí an t-ógfhear ar a shlí go tír na gréine, tír an fháis, faoi chuile mhíle ní. Tráthnóna aoibhinn aerach, bhí an spéir in airde brí, bhí boc Mhaigh Eo chomh sonaí beo, bhí dealbhú ar a chroí. Nár fhan sé blianta fada ann, Nár fheabhsaigh sé a shaol? Nach bhfuair sé cairde úra ann? Níor mhothaigh sé an baol. Spailpín fánach faillíoch ar ghabháltas geanúil glas, ag ithe ag ól ag seinm ceoil le sult as chuile bhlas. Fíniúnacha go fairsing fras, iad fiúntach fásrach buí. Nár iomaí buidéal Spáinneach ann Fíon dearg, bán is buí. Nár fásadh togha na dtorthaí ann, iad feiliúnach go rí, ach luibh amháin atá sa Spáinn go dlúth in aghaidh an dlí. Á, bó go deo, imeodh go deo, ó bhó go deo go róchónódh. Nár cuireadh insa bpríosún é le barraí thríd an spéir, I gcuimhne Dé go ligtear é amach roimh bhaint an fhéir. Á bó go deo, á bó faoi dhó, imeodh go deo go hóchónódh. Sin í an fhírinne. Seo mise an lá a tháinig mé isteach anseo. Ach diabhaltaí na difríochtaí. Anois.